Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Россин яздархойн союзан декъашхо, похӀмин гочдархо, «Зорбатохаран цӀийнан» директоран заместитель, коьрта редактор Мусаев Сулейман. Сулейман, марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна программе дакъалаца варна. Ламасташна хила схьадогӀуш ду хӀора шеран кхоллам бутт юккъе боьдуш Россин зорбан де билгалдаккхар. Сулейман, хьо «Зорбатохаран цӀийнан» директоран заместитель, коьрта редактор ву-кх. Вай хӀоранна дахарехь зорбано коьрта меттиг дӀалоцу аьлча, ас керла хӀума эр дац-кх. 100 герга къаьмнаш дехачу Россехь хӀора къоман шайн меттанашкахь журналаш ду, газеташ ду. Делан къинхетамца зорбанехь нохчийн маттахь арадолуш журналаш ду, дукха дацахь. Дуккха шераш ду-кх, Сулейман, ахь хьайн дахар зорбан цӀийнца доьзна. Дийцахь, муха дӀабоьдуш бу тахана нохчийн «Зорбатохаран цӀийнехь» болх? «Зорбатохаран цӀа», иза 2010-чу шарахь вовшахтоьхна ду. Таханлерчу дийнахь цу юкъа догӀуш диъ журнал ду. Цкъа доцца журналаш довзуьйтуш эр ду аса. Царех цхьаъ уггар шира журнал эр ду-кх вай. Иза «Орг» журнал ду. Вай къам Казахстанера цӀа дирзинчул тӀаьхьа, 1958-чу шарахь хьалхара номер араелла цуьнан. И хьалхара номер а «ДоттагӀалла» аьлла цӀе йолуш дара. ХӀинца тахана вайна девзаш долу «Орг» ду иза. Тайп-тайпана шерашкахь цхьа шатайпа кхоллам болуш журнал хилла кхунна, цхьадолчу шерашкахь жимма 80-гӀа шераш дара-кх уьш. 70-гӀа, 80-гӀа. Цхьа жимма альманах санна кепехь, шарахь диъ номер арадолуш хилла яра, шарахь 12 номер арадолуш хилла яра. Таханлерчу дийнахь шарахь диъ номер арадолуш ду яра, иштта мелла а доккха кепехь. Иштта масех шо хьалха цхьа 12 агӀо кхин а тӀе а тоьхна кхунна. Оцу журнала тӀехь йовзуьйтуш нохчийн классикийн говзарш, иштта тахана нохчийн маттахь язъе буьйлуш болчу кегийрхойн байташ, стихиш хуьлу. Сулейман, нийса билгалдаьккхира ахь, дуккха а хан юкъа «Орг» журнал арадолуш долу. Суна билгалдаккха лаьа, Сулейман, оцу «Орг» журналаш тӀехь нохчийн яздархой дуьххьара ала мегар ду-кх церан байташ, церан дийцарш арадиллина-кх цу тӀехь. Масала, селхана Юсупов ИбрахӀиман, Дала гечдойла цунна, воцуш ву иза, поэт. Цуьнан кинашкийн презентаци яра-кх оха библиотекехь. ХӀинца хьалхалера «Орг» журналан номерш луьстуш, агӀонаш луьстуш, цу тӀехь цуьнан байташ ю, карайо вайна. Иштта, масала, кхиболу яздархой цу хенахь «Къоначийн аьзнаш» аьлла рубрика хилла. Тахана вайн махкахь бевзаш болчу яздархойн цӀераш, цу хенахь зорбане тоьхна хӀуманаш, иштта дийцина ю-кх оцу тӀехь. Юха шолгӀа журнал. ХӀара дерриге нохчийн маттахь ду. Ду, «Орг». «Орг». ШолгӀа журнал «Вайнах» ду. ХӀара 2002-чу шарахь дуьххьара номер араелла кхунна. Совет Ӏедал долчу хенахь «Литературная Чечено-Ингушетия» цӀе а туьллуш, цкъа, шозза иштта арадаккха доладелла иза, но цхьа номер, ши номер ара а йолий, соцуш хилла-кх иза цу хенахь. ТӀаккха 2002-чу шарахь дуьйна арадолуш хӀара журнал ду, хӀара оьрсийн маттахь ду, гӀазкхийн маттахь. Кхунна коьрта редактор Ахмадов Муса хӀоьттинчул тӀаьхьа, цо иштта цхьа нохчийн маттахь агӀонаш юкъа ялийна кхуза. Кхунна башхалла хӀун ю? Кху тӀехь гӀазкхийн маттахь язъеш болу нохчийн яздархой а бу, зорбане буьйлуш. Иштта нохчийн маттахь язйина, гӀазкхийн матте гочйина говзарш а ю. Ю «ДоттагӀийн аьзнаш» аьлла, «Голоса друзей» аьлла рубрика ю. Иштта кхечу регионашца, ур-атталла кхечу пачхьалкхашца зӀенаш, уьйраш ца хедая, церан яздархой тӀетухуш рубрика ю вай оха тӀехь. КхоалгӀа журнал хӀара тахана вайн махкана уггаре а чӀогӀа оьшуш дерг ду аьлла хета суна хӀара «Стела Ӏад» журнал. ХӀунда аьлча мотт бераллехь дуьйна Ӏамо безаш бу стаг. Жимчохь ахь Ӏамийнарг тӀулг тӀехь дина йоза санна ду олуш ду-кх. 1986-чу шарахь дуьххьара номер араяьлла оха журналан. Кху тӀехь берашна язйина байташ, дийцарш авторский хилла ца Ӏаш, халкъ кхолларалла а ю. туьйранаш, кицнаш. Берийн тидам дикох тӀебахийта цхьацца рубрикаш юкъа йоху оха. «Бовза беза хьайн дай-мохк», «Нохчийн халкъан барт кхолларалла», «Гаки» аьлла уггар кегийчарна цхьа рубрика а ю. Иштта «Сирла седарчий» аьлла, цхьацца школашкара цхьацца похӀма долу бераш, хӀаъ, хуьлийла уьш цхьацца хӀума язъеш, я сурт дуьллуш, я кхечу хӀуманна тӀехь билгалбевлла. Уьш бовзуьйтуш иштта рубрикаш ю. 2003-чу шарахь, Дала гечдойла цунна, Лулас схьадиллина журнал дара, «Нана, зударий» журнал аьлла. Вот иза а ду вай тахана арахоьцуш оха «Зорбатохаран цӀийнан» юкъахь. Цу тӀехь нохчийн, гӀазкхийн яздархой, говзарш, иштта цхьацца Ӏилман белхаш зорбане туху оха. Сулейман, суна къаьсттина тӀе тидам бахийта лаьа-кх «Стел Ӏа» цӀе йолчу журналан. Операторца сан дехар хир ду, хӀара уллора хьаэца вай телехьовсархошна гайтархьама. «Стел Ӏа» журналехь дуккха а пайде рубрикаш ю-кх. ХӀинца суна уггаре хазахеташ ерг, и тӀаьххьара схьайиллина рубрика ю-кх «Стел Ӏа» журналехь, «Сан бералла». Цигахь очеркаш ю-кх вай махкахь дозанал арахьа бевзаш болчу меттан Ӏилманчех лаьцна. Мел доккха хӀума ду иза. ХӀинца Вагапов Ӏарбих лаьцна яздина дара. Баккъалла, хӀинца Ӏарби вайн массарна а вевзаш, вайн массарна а везаш меттан говзанча ву-кх, Дала дукха а бахабойла вайн уьш. Вайн уьш дукха а бац, Сулейман, вайн луларчу пачхьалкхашкахь санна, пӀелгаш тӀехь багар бан мегар долуш ду-кх уьш. Деша деза хӀара журнал. Сан дехар хир дара, вай лараме къона дай-наной шайн берашна «Стел Ӏа» журнал деша. ХӀокху тӀехь хаза кегий дийцарш ду, церан хьекъало хьалоцур долуш байташ ю. ХӀинца и «Гаки» рубрика мел хаза ю, мел чулацаме ю и рубрикаш, Сулейман, хӀора а. ТӀаккха басаршна къегина кечдина ду хӀара. Суьрташ ду дехкина, тӀаккха беро бӀаьргаш царна хьа ма лоций уггаре хьалха, тӀаккха-м чулацам тӀе тидам бахийта цо. Цундела хӀара ахь цӀе яьхна журналаш уьш дукха а дац, Сулейман, «Вайнах.орг», «Стел Ӏа». ХӀора а нохчийн доьзалшкахь хила дезаш ду-кх уьш. Цуьнца доьзна, Сулейман, сан хаттар кхоллало хьуна. ХӀинца хӀара вай дехаш долу 21 бӀешаре эр ду-кх вай, хӀара электронный интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ю-кх хӀара. ХӀинца хӀокху массо а журнала шайн электронный адрес ду, электронный агӀонаш ю. Сулейман, муха ду кхеран арадалар хӀокху журналийн? Тахана ахь ма-аллара, оцу гаджеташ олу-кх, оцу электронный гӀирсаша толам баьккхина мур бу-кх хӀара, кхане муха хуьлахь а. Толам баьккхина бохург хӀун ду, кегийрхой, бераш дукхах йолу шайн мукъа хан оцу телефонаш чу йохку, компьютерш чу йохку. Иза вай иштта хилла ца Ӏа, иза дерриг дуьненахь долу хьал ду-кх иза. Иза цхьана агӀор дика ду, хӀунда аьлча хьалха цхьа хӀума хьо лаха, цхьа хӀума хьо еша, хьо цхьа хӀума оьшуш хилча, и библиотеке а вахана, оцу энциклопедиш тӀехь леха дезара хьан. А хӀинца оцу телефон тӀе ахь чу ма яздинехь, муьлхха а хаам, муьлхха а керланиг, муьлхха а говзар, оцу сахьт хьуна хьаоттий, циггахь хьуна йовза йиш ю. Амма цхьа хӀума ду вай чкъурах болчара, вайл баккхийчарна иштта хета аьлла тешна ву со. Муьлхха а хӀинца тахана мел дика дийцар делахь а, ас компьютер чохь дешчий, иштта буйна хьа а лаьцна, кинашка иштта. Кинашка хуьлийла, журнал хуьлийла иза. Журнал тӀехь дешчий, и тӀе тайп-тайпана оьцу-кх, гӀазкхийн маттахь восприятие цунна маттахь аьлча. Восприятие тайп-тайпана хуьлу. Ша тайпа хуьлу, Сулейман. ХӀаъ, хуьлу. ТӀаккха цундела окху зорбанийн гӀирсашца кегийрхой, берийн гергарло ца хадийта гӀерташ болх а бо оха. Цу тӀехь, масала, цхьацца хӀара орга тӀехь яла, окху тӀехь яла цхьа йоккха говзар хуьлу-кх тӀетоьхна. Иза оха тхайн аккаунташ тӀехь цхьа юьхь зорбане а йоккхий, кхин дӀаеша, зорбанийн вариантехь олий, журнал тӀехь олий, иштта цхьа йоза дуьту. ШолгӀа, журналаш а оьций, берийн бошмашка, ишколашка доьлху цхьаьнакхетаре. ТӀаккха ур-атталла тахана а бераш хуьлу-кх, шайна хӀара арадолуш дуй ца хаьара бохуш. Ма-хуьллу оцу Телеграмехула, ВКонтактехула, оцу массо а вай социальный генашкахула и кхайкхамаш беш, журналашка язло бохуш бу. Делахь а тахана адам хьаддий, деддий, сих хилар бахьана долуш, цхьадолу хӀума цхьа тидам боцуш, тергал ца деш дуьтуш хир ду иза. Тхо эцу ешархошца, тхан ма-хуьллу и зӀе дӀатаса, уьйраш дӀатаса гӀерташ, болх беш ду-кх тхо. Цу тӀехь хӀинца ХӀокхунна сурташ аьлла тидам бира-кх кхунна. ХӀинца хӀокхунна и дизайн эр ду-кх вай. Цу тӀехь къахьоьгуш, вай массарна а вайна евзаш йолу Алиева Зарина ю. ХӀокху чулацам тӀехь болх беш, цуьнца цхьаьна Ахмадов Муса ву. И говзарш, хӀинца хӀокху тӀехь дуккха а тексташ ю-кх, дуккха а йоза ду-кх хӀокхунна тӀехь. Иза и зорбане даккха атта ма дац. Дац. Цкъа делахь иза хьагулдан деза. Йо, цхьаболчара хьуна хьадеанарг дийцар хуьлийла иза, статья, очерк хуьлийла иза. ТӀехь цхьацца гӀалаташ долуш хуьлу, я язъяран кеп нисъян езаш хуьлу, я мелла а дан яцъян езаш хуьлу, журналан формате хьаьжжина. ТӀаккха цу тӀехь болх бича юха вай хьалха хилла болу яздархой, вай классикаш эр ду-кх вай. Церан вот тахана ешархошна йовза оьшуш йолу хӀума, иза харжа еза. Боккха болх бу-кх цу тӀехь беш. Сулейман, оцу журналашка язлуш буй ешархой? Вайна ма-хетта бац, вайна ма-хетта. ХӀинца окху журнала 90-гӀа шерийн чаккхенехь, в конце 80-х эр ду ас, массарна а кхетийта. Цхьа перестройка аьлла мур бара-кх иза. Цу хенахь нохчий таханчул кӀезиг, тахана 1,5 миллион саг ву вай махкахь. Цу хенахь беккъа нохчий, оцу нохчалгӀайчохь кӀезигох бара-кх. 36 эзар тираж хилла-кх цуьнан уггар йоккха йолчу хенахь. Доккха терахь. Уггар йоккха. Ткъа тахана иштта эзар хьалакхачо оха, делахь а вай бахархой дуккхалле хьаьжча кӀезиг ю иза. Цхьа хӀума ду, шо шаре мел дела а, цхьа жим-жим яла а алсам долуш ду и терахь. Окху стела а де язлучеран, вайнаха язлучеран, органна язлучеран. ТӀаккха цундела цхьа дегайовхо ю-кх, цхьа кхане дика хир ю кхеран аьлла. Дала мукъалахь, дегайовхо ю-кх, и терахь шорлур ду-кх. Шорлур ду, алсам дела. «СтелаӀад» журнал бераш лерина ду-кх. ТӀаккха и берашна язъеш болу яздархой кӀезиг хуьлу. Цуьнца хьал муха лаьтташ ду, Сулейман? Оцу берашна язъян хала а ду. Хала а ду. ХӀунда аьлча церан кхетамца муьлхха а воккха верг цкъа бераллин мур хила ма хиллий цунна, жима ма хиллий иза милла а саг. Цу хенахь хилла шен синхаамаш, цу хенахь хилла шен дуьнене хьежамаш, цу хенахь ша шен дуьне гуш хилар, иза хьан карладаккха деза цо шен дагахь. ТӀаккха иштта масех берашна лерина аьлла, цхьа масех яздина хӀума сайн ю, цундела суна а хаьа иза. Воккхачунна язъеш ерг дуккха а аттагӀа ю. Тахана берашна язъеш кӀезиг бу вай, делахь а уггар кегийчарна а, ишколе ухучу берашна а язъеш нах бу вай. ЦхьамогӀа яздархой бу берашна говзарш язъеш къахьоьгуш тахана. Сулейман, хӀинца ахь билгалдаьккхи, Дала мукъалахь, нохчийн дебаш бу вайн терахь 1,5 миллион ду, мел доккха хӀума ду иза. Ахь олуш хазахета-кх иза хӀинца, и хезча а хазахета-кх и терахь, иштта ду аьлла. ТӀаккха кӀеззиг дац и кху журнал? Кхечу республикашкара хьал вай аьлча, цхьаболчарна иза деза а ца деза, масала, ГӀезалойчоь. Цигахь иттаннаш ду журналаш. Литературин, шайн маттахь бохург ду сан иза. Литературин, кегийрхошна лерина, зударшна лерина, дешархошна лерина, ишколахошна лерина, тайп-тайпана агӀонашкахь иттех сов ду-кх церан, шайн маттахь. Шайн маттахь билгалдоккхуш ду-кх вай? Башкортостан. Цигахь масийтта журнал ду шайн маттахь. Уьш, и башкираш вайл дукха бац. Удмурти, цигара цхьа коьрта редакторца зайна ву со. Церан масийтта журнал ду. Школан дешархой шайн журнал ду, литературин шайн журнал ду. Иштта суьйлин, юххера Дагестан, иза цигахь дуккха а къаьмнаш хиларе терра, иза юьйцур яц вай. Вайн юххе Ӏаш болу хӀирийн масех журнал ду шайн маттахь. КӀезиг ду, делахь а вай долчух хам вай бича, хам бича бохург хӀун ду? Массара а шайн доьзалера берашка, шайн доьзалера берашка нохчийн мотт бийцийтича, царна нохчийн маттахь язйина хӀума езаялийтича, церан журналашка базбала дог даийтича, тӀаккха кхин тираж лакхера яра, ткъа эшаш хилахь, кхин журналаш юкъа а девлла дара тӀаккха. Тахана деккъа вай журналаш кӀезиг ду, вай кхин а цхьа ши-кхо журнал хьаделла деза аьлла, вай уьш хьаделларх, нохчийн мотт дика бийцар ма баций наха. Уьш доьшуш ца хилча, мел дукха хилча а пайда бац-кх, вай ваьшшах доьзна ду-кх уьш, дукха оьшу я кӀезиг оьшу. Сулейман, Дала мукъалахь, теша лаьа-кх, кхин а совдийр ду-кх нохчийн маттахь арадолуш долу журналаш, газеташ. Дала мукъалахь, цу тешамца болх беш ду-кх тхо. ХӀора стеган дахарехь, Сулейман, доьзал коьрта меттиг дӀалоцуш бу-кх. Вай хӀора цхьацца ярташ карадо, дика а ду долуш, вайна хьоме бу-кх вайн юьртахой, вай кхиъна доьзалш. Сулейман, цхьа жимма хьо кхиъна доьзалх лаций дийцахь, мила вара хьан нохчийн матте безам кхоьллинарг? Ас программа йолалуш билгалдаьккхира, хьо похӀме гочдархо ву, Сулейман. Ахь оьрсийн матте, нохчийн матте вайн бевзаш болчу яздархойн произведенеш яьхна. Цхьа жимма хьан доьзал бовзийтахьа уллора, Сулейман. Тхан доьзалан кхоллам иштта цхьа шатайпа хилла. Аса масех школа хийцина аса доьшуш. Алзар-КӀотарахь дешна аса, жима волуш. ГӀой-Юьртахь дешна аса. ГӀалмакхойн махкахь дешна аса. ЙоьалгӀачу классера дуьйна чекхваллалц. Троицк олуш цхьа юрт ю, тахана ГӀалгӀайчу махкахь ю иза. Цигахь дешна аса. Ткъа цигахь, цу хенахь, муха дара аьлча, юьртахь массо а гӀазкхий бара, гӀалгӀа гӀазкхий бара. ТӀаккха со цхьаъ бен классехь нохчи вацара, со и сан йижарий бен школехь нохчи бацара. ТӀаккха со цхьа мелла а царах цхьа къаьсттина хетарх, со хьехархоша а цхьа цу хӀуманна тӀехь хета а хетийтара, хаа а хоуьйтура. Юха сайн и со нохчо хилар диц ца дан дезий, массо а хӀуманна тӀехь хууш, айса и нохчийн маттан книгаш лаха а лохуш, иза еша волавелира со. Цу тӀехь тхан нанас и гӀуллакх чӀогӀа къобал а дира. Ша а цхьанхьа яхана йогӀуш, иштта цхьа нохчийн киншка хӀума шена ша тӀекхаьчча, яхьара цо суна. Вай халкъ, вай къоман кхоллам бахьана долуш, иштта нисделла иза. Тхан да и школехь дукха дешна вац, ялх класс яьккхина цо. Вай Казахстанехь долуш церан къам дӀадохийна а долуш, юха деша йиш ма ца хилий церан, жимма хьалакхуьуш болх хӀотта безаш хилла, тӀаккха. Цундела хир дара-кх иза, цунна а лаьара соьга дешийта ас. Сайн ерриге а ала мегар долуш мукъа хан, киншкаш ешарний цунна тӀе а хетачу, цхьанна хӀуманна тӀехь цкъа а суна цхьа реза воцуш хилар ца хаийтина цо, дуьхьал а ца хилла иза. Юха иштта сайн йижарий кегий боллушехь царна, аса-м юьхьанца классашкахь дешна алфавит мукъане а хаьара суна, нохчийн. Цара иза Ӏамош а боцуш, царна а хӀинца ишколехь гӀазкхийн мотт хилча, арахь ловзуш лелаш гӀазкхийн мотт хилча, телевизор чу гӀазкхийн мотт хилча, нохчийн мотт Ӏамо биснарг цкъа бен дац, цхьа доьзал. Цундела царна иштта цхьа кехаташ тӀе А, Э, Б, В, Г, Гъ бохуш, иштта дӀа а яздина, царна цхьа сурташ доккхуш, хӀора элпаца догӀуш долу. Иштта и хӀуманаш а еш, иза Ӏамабайтина ас цаьрга. Тахана царна нохчийн маттахь еша а, язъян а хаьара, иза цу тӀехь цхьа сайн дакъа ду аьлла. Хьан дакъа ду. Сулейман, церан хӀун корматаллаш ю? Уьш цхьаъ лоьрийн дешар дешнера, цхьаъ экономист дешнера. Вуьш цӀахь гӀуллакхаш деш домохозяйкаш вара. Церан уггаре доккха дар ду хьуна, Сулейман, цӀахь и кхеш ларбеш хилар. Иза доккха жоьпалле дарж хета-кх суна, доьзал кхиор нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь, цул деза доккха хӀума а хир дац-кх. Суна кхузахь билгалдаккха лаьа, Сулейман, хьо исбаьхьаллин литературин къийсаларшкахь дакъа лаьцна ву ахь, тоьллачех цхьаъ санна билгалваьккхина а ву хьо цигахь, хьан белхаш бу-кх цигахь билгалбаьккхина. Кхузахь суна ала лаьа, Москвахь дӀаяьхьначу къоначу яздархойн форум жима проза номинацехь литературин магистр совгӀатийн лауреат ву хьо. Иза кӀезиг хӀума дац, Сулейман, и цхьа хилам бу. ХӀора яздархочунна а луур дара-кх цигахь дакъа а лаьцна ша толамхо хила. Сан кхузахь хаттар кхоллало хьуна. Хьайн балха тӀехь мел гӀо хуьлу хьуна кхоллараллица воьзна хиларна? Кхечара язйина йолу говзарш редакце хьаеача, царна тӀехь болх бан а, церан хьакъ болу мах хадо а оьшу саг буьйлалушчарех хуьлийла иза, хилахь цунна цхьа пайдехь хин ду аьлла сайна хеташ долу хьехар дан а. Цу тӀехь хьо яздархо хиларо цу тӀехь мел а гӀо доккху. ХӀокху тӀе. Ахь къастийна яздархой муьлш бу, Сулейман, церан произведени юха-юха ахь йоьшуш? Тахана нохчийн яздархой. Кхиберш хьехор бац кхуьнан, нохчийн яздархой. Муса Бексултанов эр дара ас. Муса Ахмадов эр дара ас. Тахана воцуш волу суна цхьа боккха тӀеӀаткъам бина волу. Цуьнан цхьа повесть ю, Яшуркаев Султан. Иза цуьнан а цӀе йоккхур яра ас. Дуьххьара и нохчийн маттахь книжкаш со еша волучу хенахь, ас бешна авторш уьш дагахь буьсу-кх уьш. Оцу шинний цӀе яккха лаьара суна, и Гайсултанов Ӏумар берийн яздархо хилла-кх вай. Цуьнан «Болат-гӀала йожарий», «Мила ву хьой», «Лаьмнашна майранаш безий», «Александр Чеченский» бохуш и повесташ ас шен хенахь пхоьалгӀачу, ялхалгӀачу классехь со доьшуш волчу хенахь ас ешча, цара суна боккха а хиллера-кх и книгаш сан кара кхачар. Иштта кхин цхьаъ берийн яздархо вара, Хьамзат Саракаев бохуш. Цуьнан дийцарш, оцу Ӏедалхах лаьцна повесташ, уьш а суна цхьа цу хенахь цхьа доккха керла хӀума дара-кх и говзарш цуьнан ешар. Цу хенахь суна ала деза, со школехь доьшуш волчу хенахь кӀезиг хилар делахь а, я ас цу хенахь кӀезиг книжкаш ешна хиллехь а, муьлхха а нохчийн маттахь книга суна доккха совгӀат дара-кх. Иза хаа а хууш, ас ма-аллара, тхан нанас ша мичча яхана йогӀуш, суна нохчийн маттахь хиллачарна книжкаш яхьара. Сулейман, тахана йолуш юй шун нана? Ю. Дала дуккха а могуш-маьрша яха йойла шуна. Дела реза хуьлда. Ас и хӀоразза билгалдоккхуш ду-кх, Сулейман, ахьа элира иза. Цу хенахь вай дайшна, наношна хала ма хилла вайга дешийта, и социальный хьелаш ца хилла церан нисделла. ТӀаккха и кога ирхӀотто безаш доьзал хилла. ТӀаккха дешийтар и хала хилла-кх, Сулейман. Царна баркалла ала догӀу, болчарна дуккха а баха бойла уьш. Доккха дакъа ду-кх цара нохчийн къоман интеллигенци кхиош юкъадиллинарг, Сулейман. Баркалла ала догӀу, тхан дас цу хенахь шабашкахь лелаш вара, перестройка йолчу хенахь. Иза, со цхьаъ бен кӀант ца хиларе терра, шена юххе а ваьккхина, оцу шабашке цо со кхийлинехь, цунна пайдехь хир дара-кх иза, дуьненан рицкъан цу хенахь. Шайн кай алсамах хир яра шиъ. ХӀетте а хӀинца тӀаккха и сан лаам, со деша лууш хилар, и лаам, цунна юха ца тухуш, дешийтира-кх цо соьга. Шена мел хала хиллехь тахана хаьа суна. Вайна тӀекхаьчча хаьа-кх вайна, Сулейман. Таханлера хьелаш ма ца хилла хьалха. Ца хилла. Вай хӀоранна а дахарехь лаамаш хуьлу-кх. Хьан хӀун лаам бу, Сулейман? Кхочуш хиллий и? Лаамаш кегий а, баккхий а дуккха а хуьлу. Тахана вай дуьйцуш дерш журналаш хилча, суна сан лаам хӀун бара, со цунах тешна а ву, тахана долу сурт муха делахь а, кхане Делехь ю. Вай къам массо а хӀуманна тӀехь шен орамашка юхадерзар долуш. Цу юкъа догӀуш ду вай гӀиллакхаш, тахана мелла а цхьа даьржина гуш долу и гӀиллакхаш. Цу юкъа догӀуш ду вай берийн а, кегийрхойн а нохчийн мотт Ӏамо ойла чӀагӀлур йолуш. ХӀинца массара а олуш ду, хууш ду, мотт ца хилча къам дац олий. Дуккха къаьмнаш девза вайн историяхь, цӀераш йисна церан, и нах а бисна, церан тӀаьхьенаш йисна, мотт ца бисна, цундела и къам дӀадаьлла. Тахана, хӀинца ма-дарра дийцича, тахана санна, оцу маттаца долу ледар хьал тахана санна дан а дац. Ур-атталла вай Казахстанехь болуш ца хилла. ХӀунда ца хилла? Цу хенахь йоза а ца хилла нохчийн, телевидени а ца хилла, радио а ца хилла, амма и нохчийн мотт хӀора доьзалехь буьйцуш хилла, и нохчийн мотт кӀоргера хууш баккхий нах хилла, цундела вай къам дийна а дисна, къам санна. Ткъа тахана Ӏедал ду вайга кхайкхам беш, нохчийн мотт бийца, нохчийн мотт Ӏамабе бохуш. Ткъа тахана телевиденехь нохчийн мотт бийца бохуш, нохчийн мотт бийца хьелаш ду вайна кхуллуш. Вай яздархойн союзо арахоьцуш нохчийн маттахь киншкаш ю дуккха а. ХӀетте а дукхах болчеран дог-ойла и нохчийн мотт Ӏамабар оьшуш ду аьлла, цу тӀехь чӀагӀъелла яц. ХӀунда аьлча, дахарехь и нохчийн мотт ца оьшу аьлла хета-кх нахана, балха воьдуш ца оьшу, кхечанхьа а ца оьшу, хьо хьехархо воьдуш велахь нохчийн мотт оьшу хьуна, кхечанхьа эша а ца оьшу, тӀаккха хӀунда Ӏамабеш бу аьлла, иштта цхьа харц ойланаш ю-кх вай цхьаболчу дай-нанойн. Хала ду олу нохчийн мотт Ӏамабан. Цхьа а цуьриг иза хала ца хилар, иза масал ду. Тахана Европехь цхьа пачхьалкх хир яц, хӀунда аьлча нохчий ца Ӏаш. Цига Ӏаш болу и нохчий ши-кхо бутт балла, ах шо далла, и мотт шера Ӏама а бойту, дӀабоьлху цига Ӏаш болу нах. ХӀунда царна лаам болу дела, шайна оьшу царна иза, цундела леа царна иза Ӏамабан, цундела цара иза Ӏамабо. Гонахь тахана массо а нохчи хилла тидаме эцча, хӀетте а цхьа а хала хӀума а дац, и коьртаниг лаам бу-кх. Хьан лаамаш дера аьлла дӀадоладелира-кх, дийца волавелира-кх со тӀаккха. И коьртаниг и лаам эр дара-кх ас, вай нохчийн къам нохчи хилар. Бакъ ду-кх, Сулейман, цул коьрта хӀума а дац-кх, хӀора стеган дахарехь шен хӀума ду-кх берчехь хила дезаш. Вай нохчий ду аьлла Дала кху дуьнен тӀе даьхна ма дай вай, вай мотт белла, нохчийн мотт. ТӀаккха къам хилар билгало ю олий, билгалдоккхуш ду вай и мотт. Сулейман, ахьа нийса элира иза, 13 шо а даьккхина вай къам цӀа дохучу хенахь, нохчийн мотт буьйцуш цӀа деана-кх иза. ХӀоранна а лаам хила безаш бу-кх и нохчийн мотт Ӏамо, уггаре коьртаниг и вовшийн бийца безаш бу-кх, тӀаккха иза кхуьур бу-кх. Вай хӀоранна а кхетам лойла-кх цунах, кхета. Амин. Мел халахеташ делахь, вай программин эла хан чекхъяла герга яхана, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала мукъалахь, тешала яккха, Сулейман, вай юха цхьаьнакхетачу хенахь нохчийн маттахь долу журналаш алсамдевлла хир ду-кх шайн терахьца. Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда шуна. Ас юха а телехьовсархошка кхайкхам бер бара иза, вайн тахана цхьа кӀезиг хӀума хетахь а, вай къоман дахарехь коьрта хӀума ду иза. Къомо шен мотт бийца беза, доьзалехь бийца беза, чохь бийца беза, арахь бийца беза. Цу тӀе кхача, жимчохь дуьйна шайн бераш нохчийн мотт бийца Ӏамо деза аьлла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин эла хан чекхъяла герга яхана. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара Россин яздархойн союзан декъашхо, похӀмин гочдархо, «Зорбатохаран цӀийнан» директоран заместитель, коьрта редактор, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Мусаев Сулейман. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.